Karbi kurpho angbong pen Ingti akur setame isi akurpi, bangso Ingti akur angbong pen setame Kathar hensek lapen kaprek kaprek achepan setame kachethak dolo. Lasonsi Ingti Kathar mate Kathar Sarpo aro atum setame konat pensi nangkeplang ma mate komat abangphusi Ingti Kathar Sarpo angthun angthun nangkepachan ma, lahaihui angthun angthun a-ove ove kachihumri thekji aphan pura Kathar Sarpo aro atum pen kedamtang 2021 asengkan Ingti Kathar Sarpo aro kedo-an kachingrum pangchengsi ove throksi karlitang atum aphan tirim chingduk ponlo. Sonsi tirim chingduk bom vangbomsi pining asengkan anke ingdeng pho an nangplengsi kaike asengkan vang tirim kachingduk pon ason thakthaksi pining asengkan Thangthang niphai 25 arni Lawrence Ingti aboha along Ingti Kathar Sarpo atirim atum aphan chingduk chardom pon. Bangso tirim teram kachingduk pon amei along Ingti Kathar Sarpo along ameiphu Deben Kathar ahin pen mei chari ponsi alangli ahin pen alohi kepachini apor en ponsi chunbang Sarsing Kathar ahin pen Ingti Kathar Sarpo atum nangkeplang alamo pathihek pen than peklar pon. Poisa chirung, servopi ropi, serphapi ropi chirung abangke, serong nangpon nangji, nangpon nangji, kethe nangpidun nangji, keding nangpidun nangji, kethek kiri nangpaman nangji, BMA nangpapass nangji, government along heta sakuri bakuri pen chenglok, ichu kethe heta, elam iki kroidun nangji pusi ilitum chungduk do, laso ateng pen alanglitum ta pu ilitum chirung nak, chireng nak, ba jo, kadokave alanglitum aphan chardom nak, charping nakji ke kali, nang-ordunji, nangchandunji pusi neli pen sitame alanglitum aphan ning chethe pon do, tirim teram atum aphan ta. Anparta bangso amei along Kathar Sarpo amei alim a-ong anihu a-ingjir marli adon arap akorte muti atum chetongdun rintisi Kathar Sarpo atirim atum aphan kachingduk kachardom amei along ardi piponsi bangso amei mesen pen pechun pon. Tirim kachethok lake ove throk anlo, ove throksi ta akengkam kachejorlo. Lasi chengsi abangke la nelitum apunu lapen nelitum akorte inut atum nangkabor-i seta kopai kelangno nelitum akorte Binod Ingti Kathar abangke alangli labangso aphuthi pen chevojuilo. Sitame nelitum apunu dolang, nima nelitum a-convenor lo, akehai Khorsing Kathar, alangli ahin pen mathalo lapen nangbor-ilo. Lasi alangli kecheng ahut abang nelitum labangso Kathar aro arim atum kopi pusi pini anta paphrang thekthedet ma pusi alangli sanglang sangli pathulo. Alangli angtar kelong ke lahenlo, nanglitum tirim aphan chingduk nai. Lasi la News report, Harsing Ronghang, KATV News.